Just lift up your hands. Lift up your hands. Phakamise Hallelujah. izandla. As uphakamise isandla sakho. As you're lifting up your hands, Yes. Ukholo lwakho lazi bakwenzeka ntoni kulo. know what is happening in your faith. Hallelujah. So ubalekelezo uphakamise izandla. What is important is that as Yazi you're lifting up your bakwenzeka hands, ntoni kwi-faith yakho. know what is happening in your faith. Thi Father ndiyathandaza, Say, Father, I pray, ndiyabulela I thank you ngokwazana nawe. that I know you. Ndiyabulela I thank you ngelizwi lakho. for your word. Ndiyabulela I thank you ngenceba yakho. for your mercy. Ndiyabulela I thank you ngobukho bakho for your presence ebomini bam. in my life, Ngoba ndiyakholwa because I believe ukuthi ukhona that you are here ebomini bam. in my life, Ngoba ndayamkela because I've accepted inkosi uYesu the Lord Jesus njengomsindisi as the Savior wobomi bam. of my life. Enkosi Yesu Thank you, Jesus, ngosindisa ubomi for bam. saving my life. Enkosi Yesu Thank you, Jesus, ngotshintsha ubomi for bam. changing my life. Enkosi Yesu Thank you, Jesus, ngegazi for lakho your blood elaphala mna. that was shed for me. Enkosi Yesu Thank you, Jesus, ngomoya for wakho your spirit ondishiye kunye that nawe. you have left me with. Awusishiyanga You did sodwa, not leave us alone, usishiye nawo but you have left us with umoya wakho, your spirit. moya oyingcwele. Holy Spirit, Ndiyakwamkela ebomini I bam. welcome you in my life. Thatha indawo ebomini bam. Take over in my life. Thatha indawo enhliziyweni yam. Take over in my heart. Oh moya oyingcwele. Oh, Holy Spirit, Connect inhliziyo yam connect my heart kwinceba yakho. with your mercy. Connect inhliziyo yam Connect my heart kwifavor yakho. to your favor. Oh moya oyingcwele. Oh, Holy Spirit, Thatha indawo right now. take over right now. Ndidinga wena ebomini I bam. need you in my life Ukuthi undikhokhele. so that you may lead me. Ndiyakholwa I believe xa ndinokhokhelwa nguwe if you can lead me, zonke izinto all things zohamba kakuhle ebomini bam. will go well in my life. Moya wenyaniso Spirit of truth, ndicela isikhokhelo I sakho ask for your leadership ebomini in bam. my life. Take your time and pray. Take Same your- prayer. Take your time and Pray pray. same prayer. Thandaza ukuthandaza oyi-one. Same prayer. Same prayer. Same prayer. Same prayer. Make sure ifaith yakho ikhona kule nto uyithethayo. Make sure your faith is involved. Make not sure your faith. ukholo lwakho lukhona kule nto uyithethayo. Make sure that your faith is involved, not your Same prayer. Same prayer. Same prayer. Ukuthandaza oyi-one. In the name of Jesus. Ngegama likaYesu. Oh Father, siyathandaza my Lord, Father, my we are Father, praying, my God. My Lord, my God. In the name of Jesus. Ngegama likaYesu. Father, siyabulela my Lord. Father, we thank you. Father, siyabonga Holy Ghost. We thank you, Holy Liba satamanda la bradaska. In Jesus' mighty name, we pray and we believe. Amen. Singahlala Spirit. May be phansi. seated. Hallelujah. Cela sicele ngokuba wamkelekile Tell enkonzweni. them you are welcomed. Amen. Siyamdinga ukuthi uba wasincede. We need God to help us. Sonke siyalidinga uncedo We all need the help lukaThixo. of God, Amen. Yes, ngakumbi especially ukuncedakala kwicala lenhliziyo zethu for us to be helped in the side of our hearts nakwicala lengqondo zethu. and in the side of our minds, Ngakumbi ukuncedakala kwicala lomoya wethu. especially being helped in the side of our spirit. Siyamdinga uThixo asincede kwela cala. We need God to help us on that side. Hallelujah. Bano ndiyayiva le point. Who says I can hear this point? Banozazi uba nyhani yamdinga uThixo amncede. Who knows they need God to help them? Uyamdinga uThixo uba akuncede. You need God to help Not you. nje kwindaba yoba uyagula, Not the matter that I just sick. andiphangeli. I'm not working. Udinga uncedo lukaThixo ngapha kwalonto. You need the help of God beyond that. Udinga uncedo kaThixo ngapha kwemeko ijongileyo ngoku. You need the help of God beyond the situation you're facing right Udinga now. uThixo ngapha kwemeko okuyo ngoku. You need God more than the situation you're in right now. uThixo mdinga You need God kukhona ingxaki. when there is a problem. uThixo mdinga You also need God also kungekho ngxaki. when there's no problem also.
uThixo mdinga You need God izinto zilunga, when things are going well. uThixo mdinga noba into azilungi. You need God even when things are not going well. So khawulezisa So be quick usebenzele uphilo ubomi obunebalance and work on living a life that has a balance kwilife yakho yokhonza. in your serving life. Yes. Sucemba udinga uThixo ngoku. Don't think you need God only now. Kuba ndinale ngxaki ndinayo. Because I have this You know, problem. abanye abantu bazixina too much, balile bathandaze kakhulu Other people grieve themselves and stress kuba and becinga uba cry too badinga much uThixo xa besengxakini. because they think they need God only when they're in trouble. uThixo mdinga more You need God more empumelelweni. in prosperity. Umdinga uThixo kakhulu xa sele into zilunga. You need God more when things are going Ngoba well. Why? yabona indlela okhathazeka ngayo ngoku The way you are grieved now, okanye yabona indlela abantu abakhathazeke ngayo ngokungalungi kwezinto, by things not being well, ngokungabi nanto, by not having any, ngokungabi namsebenzi, Not having a job, ngokungabi namali. not having You know, money. sheka indlela abantu abakhathazeka ngayo. look how people get to be grieved. Bacinga uba bakhathazeke kakhulu. And they think they're grieved too much. Uyokhathazeka kakhulu You'll be grieved too much. mhlazana waphumelela waba nezinto, The moment you prosper and have emveni possessions, koko uzibona uziluza zonke. and then afterwards find yourself losing everything. Eyona nto ekukhathaza kakhulu What grieves the most, kuxa it is when izinto zilungile zihamba things kakuhle are going well, bade kwameni kwethuba kuthi pam. then after a time it goes down. Yona nto ekhathaza kakhulu. That is the thing that is most grieving. Now ndifuna ukwenzela into elula nje. Make it easy for you. If ungacinga ngala madoda axoxa phaa kulaa commission kaMadlanga ngoku. If you can think of people who are involved in the commission right If you now, can think so deep into yobana and think so deep that iyaphi le nto yoxoxa kwaba bantu. where is this thing going? Bungacinga nje bana If you can just think, as laa mkhonzi exoxa phaya as they're busy there, in the kwenzeka ntoni ngokwelife yezimali zakhe. what is happening in his financial life. So nowuphi na umntu omme kakuhle Anyone who ofumana has into prospered, yobana ii-hawks zemveni kwakhe and you find the and hawks then after axoxe kulaa commission kaMadlanga, and they'll be, you must know uba laa mntu uzoluza everything anayo. know that person will lose everything that they have. Yeyona nto ebuhlungu kakhulu. That is the most painful thing. Akho buhlungu ungabi nakutya ungabi namali, into ebuhlungu kuba It's not nezaa painful, not zinto a food. ogqiba uziluze. Not having food, but what's painful the most is losing everything. Anamyeni I don't have a ingase husband, I want to get akho nto married. ibuhlungu nje into yoba ube nomyeni ogqiba umyeni akushiye. There's nothing more painful than having a Akho husband nto and ibuhlungu afterwards into yoba ube leaves you, nenkosikazi ikushiye. or having a wife and then she leaves you. So bekungcono uba kanti ubuhleli Would have been ungenayo better that you just kunobana being alone. laa mntu bekonwabisa then umkile elifini yakhe. That person who made you happy in your life is gone. So ndisebenzela into yobana ngondithetha nawe uba Where can I speak with- ungazixheshi too much uba Don't be in a rush ndikhathazekile into zam azilungi I'm grieved, no my ndidinga things are going uyesu well. no udinga I need uthixo Jesus. ngaphezu kwaloo nto. You need God more than all of that. Dinga uthixo xa izinto zilunga more. You need God when things are Le going nto well. ibonise so clear into yobana Let me show you so clear abantu badinga uthixo kakhulu nabo basindiswe bazelwa ngokutsho. that people need God more, even those who are saved. Udinga uthixo akuncede You need God to help ngokwasentliziyweni nokwasengqondweni. In your heart and mind. Utsho ngoba man of God. Why are you saying that, man of God? Kutheni Why kunzima kuwe is it difficult for you ukuthemba uthixo to trust God ombonileyo etshintsha ubomi bakho? that you have seen Him changing your life? Kutheni kunzima kuwe Why is it difficult for you ukuthemba uthixo to trust God osele umbonile that you have already seen, etshintshe ubomi bakho? that He has changed How your can life? ba kube nzima How can it be ukuthemba difficult uthixo to trust God ombonileyo? that you have seen? How can ba kube nzima How can it be difficult ukuthemba to uthixo trust God osele umbonile kwenzela izinto? that you have already Why seen Him kunzima doing ke things for you? ngokumthemba ngokupheleleyo? Why is it difficult to trust Him completely? Onye umuntu akambona uthixo njengawe. Another person have not seen God Abanye like abantu you have. abakwabona amandla kathixo njengawe. Others have not seen the power of God Abanye as abantu you have. abakalibona utshintsho njengawe. Other people have not seen change as you have.
banye abantu abakayifumani impiliso njengawe, Others have not received healing like you. banye abakaphuma ekunxileni njengawe, They have not come out of the ekuhluphekeni legacy of njengawe. alcohol, of poverty like you So have. how can ba wena ukhutshwe nguyesu How can that the person kweza Jesus meko taken out ezi akube nzima uthemba uthixo more? from those situations becomes difficult to trust God more? Njani uthi uyesu umbonile How can after you have seen but kube Jesus, nzima ukumthemba more? that is difficult to trust him more? Yazi ba uthixo xa umbonile You know when you have seen God, uthi ngiqala senza kubonisana. you need to take note of Xa that. sele uthixo umbonile, When you have already seen God, utshintsho ulubonile, you have seen the amandla change. wakho umbonile. You have seen the Xa power sele of uthixo God. umbonile layifini yakho, When you have seen God in your life, akasakhathali noba uya nawe emlilweni, he does not even care whether you're going akakhathali to- uba uyayazi bona umbonile, he knows that you have seen him. akasakoyikiseli noba uya nawe emlilweni, He does not fear to go with you to uyayazi the uba fire. uyamazi uba ukhona He ukunye knows nawe. that you know that he exists. uthixo xa ngabana eyazi uba umbonile, God knows that akakhathali noba uye elwandle noba ungena emanzini, If God akakhathali doesn't go to uba uyayazi the uba ukunye well, nawe. he does not fear for you because he knows that he's with you. Iyayazi uba also nawe uyamazi uba ukunye nawe, And also knows that you know that you are. akakoyikiseli uba ungangeni He emanzini, does not fear for you not to enter ubuyayazi into the uba ukunye water. nawe. He knows that he's with you. Now chekani nini life enifuna uyiphila nikuthixo, Look at the life I want to live in God. life yokuthuka hey ukhona ingxaki hey kunzima problem now, hey how can benzima uthemba uthixo ombonileyo How can it be difficult to trust the God that you have seen? khona uba kunzima, Even so, it khona is uba le nto difficult. ayihambe kakuhle, If this thing is not okusalayo moving well, ndimbonile, but I have seen God, abanye abambonanga, and others Mna have not seen ndimbonile. him. I have seen him. khona uba ayenzeki ngoku okusalayo happening now, mna ndimbonile, But I have seen him, abanye abambonanga. and others have not. Ndiyawazi amandla wakhe, I know his ndiyayazi uba power. ngubani onditshintshileyo, I know where it's ndiyakwazi changed. uphila kwelizwi lakhe, I know how I ndiyamazi love his word. bukhona, I know that he exists. khona uba kwenzeka ntoni kum, Does not matter what's happening. anamsebenzi loo nto. Does not matter. Ngoba Why? okusalayo ndiyamazi buhamba nam. I know that he's walking with me. How can uba kube nzima How can it be uthemba difficult uthixo ombonileyo? to trust the God that you have seen? Into ebangela abantu bajikeleze inkonzo baphume kule living church The reason why people baye from kwenye living living church church into another baphume living lapho church, kwamandla kathixo khona where there's baye power baye of kwenye God. inkonzo kungenxa into yobana And because there's no abaqondi power of uba God. inkinga The abakwazi uthemba uthixo They can't trust God abambonileyo. that they have seen. La mabandla enza into ezifane befama akho bantu abasuka kwezinye icawa There ba. should no people coming from another churches going to those churches. La to mabandla go wrong. abonayo bana hey akho thixo kule nto yenzabo, They do see akufanelanga there's kube no khona God umuntu has been ophaya osuka kwenye inkonzo. Should not be someone coming from another church. Akufanelanga kube khona umuntu ozele ngokokutsha Someone who's born oya again. kwenye into abonayo abantu aba Going to kugalelwa amanzi something. ngamanzi kutshijwa amanzi ngamanzi into nento zenziwayo. Just put Akufanelanga kube khona umuntu oyaphaya kwinkonzo There's not enjeya supposed to be- esuka there's kwinkonzo supposed ephilileyo. Yet they're coming from a living But church. guess what, nebanga umuntu aye But phayana what caused the person to go? uswele ukuthemba They are uthixo lacking to trust ambonileyo. God that they've seen. Mamela abafundi kanje mamela uPeter uthi na susuka siyephi Where can we go ukumka from? kuwe ngoba amazwi okuphila siwabonile lapha kuwe. We have So seen the bathi word of asinayo i-energy We don't yoya have kwenye the indawo, energy to go to another place. asinayo i-energy yoya kwenye inkonzo, asinayo have the i-energy energy to go to yolandela another umfundisi. church, to another Esikubonile amazwi ophila khona lapha We've kuwe. seen the words of life. So iyo nto besiyifuna What we wanted. besingaqondi banyani sidinga ukuba We didn't siyibonile understand the besiyifuna. meaning, but we saw it. Siyibonile ibidingeka ebomini We bethu. saw what was needed. in Besidinga our la lives. mazwi akuwe needed these ngoba la words mazwi I ngamazwi okuphila. Because these words are words of life. How can bakube nzima uthemba uYesu How can it be difficult to trust Oh, Jesus ombonileyo that you have seen, omvileyo? that you have heard? How can bakube nzima uthemba uYesu? How can it be difficult to trust Jesus? Abanye ngathi kunzima uthemba uYesu. It's difficult to trust Jesus. Ungathi kuba kunzima uthemba You uYesu. can say it's But difficult xa to uya trust kuba Jesus. umuntu uthemba indoda engenangqondo. Another person Themba is trusting indoda a man that has engenangqondo no ngaphezu koYesu. brain more than Jesus. Themba imali engena direction ngaphezu koYesu. Trusting money that has no direction more than Imali Jesus. xa noba khona imali into yami ngathi If I themba can imali have too money, much that's the ngaphezu koYesu utshintsha ubomi You babo. are trusting money too much. more Ibikhona than imali Jesus zange change your life. yaphilisa.
can heal. ibikhona imali zange yatshintsha ubomi bakho Money has never imali changed your kudala life. ikhona zange yakukhupha ekunxileni Money has zange been there, yakunika never ubomi took you out obutsha from alcohol. imali kudala ikhona Money has been, they never gave you a new life. imali zange yakunika uxolo lwangaphakathi Money never gave you the inner peace. imali zange yakunika ukonwaba ngaphakathi It never gave you the inner joy. how can bakube nzima uthemba uthixo How can it be difficult to trust God oselumbonile that you have seen already? how can bakube nzima uthemba uthixo ombonileyo How can it be difficult to trust the God that you have seen? owabonile amandla wakhe And you have seen his power. njani kube nzima uthemba uthixo How can it be difficult to trust God? now inebanga uba sometimes The reason why sometimes sifumane kulula uba singamthembi uthixo we find it easy for us to trust God. sometimes asibekanga phambili ezintliziyweni We zethu have not put it forth Obana, in hey, our hearts that eyona nto ndiyidingayo nkosi what I need, Lord, uba mandikuthembe is that I must uba trust you ndikubonile because I've seen you. asibekanga phambili We have not put that forth. si-actha ngathi We act as if sizomthemba we will uthixo trust more God more xa ngabana when esinike into ezintathu sizifunayo he has given us these three guess things what we want. uyasinika He gives it phinde to us, siswele ukumthemba but we still lack to trust him. yiyo loo nto uthixo xa ekhangele kanye efuna ukwakho ukuba umthembe When God wants you to put to trust uyakunika him, into zintathu zifunayo he gives you abone the three ubana things ha that you want. And then he sees, nangento zintathu akakandithembi if from these three things you have not trusted him okay yet, this time ake ndimiyeke angene emlilweni let me allow them to enter into the fire. this time ake ndimiyeke ajikelwe ngabantu This time, let me this allow time them ake to be played by ndimiyeke people. afayithwe ngabantu Let me allow them to be fought by people. this time ake ndimiyeke athekwe ngamaphupha Let ke me ndibone allow ubana you to be attacked by ngezinto three. ezimbi ezimehlelayo Bad thing that happens on uzakwazi na ukundithemba will you be able kuba to trust ndiyazenza him? izinto ezintle kuye Do but good still things, usaswele but They ukundithemba are lacking to so trust let him. ndikhe alawo ubuthafu kancinci So let me allow hardship a bit. ndinguhlakanipha kulife yokhonza You need to be clever in your life of if serving. awubaleki uleqa uthemba uthixo more If not after trusting ngenxa God, yezinto ezintle azenza kuwe because those good things does in uzawuyekela life, eziya ziqulunqwala utshaba lakho uba makhe zenzeke you allow the ones that azokubona uba enemies okay plan xa will kwenzeka happen. ezimbi uzandithemba ke ngoku And we'll check whether when those things happen, will you trust him? yabona ndithetha ifuna ukucingwa Need to think about what I'm saying. ayifuni amen mfundisi It does not ifuna require ukuyicingisise amen. kakuhle You need to think well ucinga about it uyijonge kakuhle and look well at it ibe kuwe ngaphakathi and let it be inside of you. now it's like uyicalculate kwengqondweni uba okay And calculate it in your if lo mind. thixo If wenza God izinto ezintle kum does good things in my ndingamthembi life, more and I'm not trusting him so more, which means udinga uba maka-alawo izinto ezithafu will allow things that are uba hard mazenzeke kum for them to happen to ukuze andibone ukuba okay xa So they can- kunzima when things are hard. uyakhula na ukumthemba Does my trust in him uyazenza grow? ezintle He does but the good awukhuli things. kumthemba into It's not ekhulayo easy to trust kukhalaza him. You just complain that it's growing. sometimes ungacimba ukhalazela abantwana bakho kanti Sometimes ukhalazela you think uthixo that you're complaining about your children. You're sometimes complaining to ungacimba God. ukhalazela umyeni wakho no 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 You no can think of ukhalazela complaining to uyesu a husband, but you're okusikelele complaining to ngala myeni Jesus, who has blessed you with that husband. sometimes ungacimba ukhalaza ngenkosikazi yakho no Sometimes phambi you can think kothixo that you're complaining ukhalazela about your wife, uthixo but before God, okusikelele you're ngala myeni ngala To nkosikazi God about him who has blessed you with that husband and that wife. sometimes ungacimba ukhalazela indlela ophethwe ngayo emsebenzini You can think you're kanti complaining phambi about how you're kothixo being usawunda treated at work. ezukhalazela yena okusikelele ngala But msebenzi before God, you're sounding like you're complaining about him sometimes who has phambi kothixo blessed you with ungavakala that ngathi job. ukhalazela oh le moto iyamoshakala This car kanti gets phambi broken kothixo down ukhalazela yena Before okusikelele ngala God, moto you are complaining to him about that car that he has blessed you with. esikolweni kuthe kwathi uyakhalaza you are kanti phambi kothixo Before uvakala God. ezukhalazela uyesu You are starting to okusikelele complain ngesa about sikolo Jesus who has complained, who has blessed you with that school. thena ungayazi uba la thixo Why don't you know that okusikelele ngala God msebenzi who has blessed with that uzawuba job kunye nawe napha emsebenzini will be with you at work? thena ungamazi uba la thixo Why don't you know that okusikelele ngala God mtshato who has uzawuba blessed with kunye that nawe marriage napha kulaa mtshato will be with you in that marriage? ngacimba uba wena You may think that ukhalazela you are complaining, umvuzo wakho About kanti your ukhalazela salary. uthixo yet you're complaining okusikelele ngala about God wages who has blessed you with that wages.
stop uphile life yokhalaza Stop living a life of mawufeyise complaining. imeko zazi When uba I'm facing the ndifeyise le situation, meko kunye nothixo Know that I'm facing that situation iba with quiet God, kulaa meko ukhangela uba uthixo ufuna uthini na and check what does God want to say in that uzathi situation. bhekane ngaphi Which side will you take you to? uzathi masenze kanjani kule meko How is going to instruct us to do in this isarapha situation? uba onkosi ndikhuphe kule Not meko part of God, take me out of this situation. ngabe uyikati etshona emngxunyeni Are you a cat soloko that ufuna falls uthathwa home? mawunyuswe We want to be taken out of uzathi that uthixo home. masenze njani Ask God, how must we do it kule meko in this situation? siyamdinga ukuba wasincede We need ngokwasentliziyweni God's help in the ngokwasengqondweni In the mind, ngoba Why? siswele ukumthemba we lack trust in Him. simbonile Yet we have seen Him, but siswele ukumthemba but we lack trust in Him. how can kube nzima uthemba uthixo How can it be difficult to trust ombona God phambi kwakho esebenza ekhulula that you see otshintsha what ubomi before bakho you, delivering, changing your life? how can uba kube nzima uthemba uthixo How can it be difficult to trust God? khawuzibuze umbuzo uba Ask yourself a question. ndimfunela ntoni uthixo makabe kum Why do I want God to be in xa me ndingazomthemba if I will not trust Him? okuba xa ndingena kule meko ndingena kunye naye When I enter into this situation, umfunela I'm ntoni with uthixo Him. makabe kuwe Why do you want God to be in you? xa uzophila life yokhalazela le khalazela le If you live a life of umfunela ntoni complaining, uthixo makabe kuwe Why do you want God to be within you? umfunelani Why do you seek Him? you know abanye bethu xa befundisa When some of us are belithwa teaching, ngumoya engcwele led by the Holy Spirit, sometimes rarely emva mani ndigqiba ukufundisa by teaching, akho sidingo ubuze kum they don't need to come to me akho sidingo uba ufuna i-counselling akho or sidingo kum seek counseling. There's no need. akho sidingo There's no need. I mean malunga nemeko yakho akho sidingo unless uthi ufuna i-direction Unless Man you're of seeking God, direction. give me direction kwalicala The man of God give me direction on this side. but zonke ezinye izinto But all other things, uma thixo ezendilida ndiyakwazi uzithatha uba as the Spirit of God leads, we can touch iba on njani kule meko how you must be in this cinga njani situation, kule ibone njani le meko how you must see this situation. I think yena nto idinga ngapheka uba ndikubalisele uba upawulos wabethwa That ngumbane is what you need more than telling you that Paul was hit, struck by lightning. so I think udinga loo nto You need that. sometimes Sometimes udinga you need ufumane iziseko kakuhle zobomi bakho to get the foundation of your so life that well, kube lula kuwe xa siucacisela ngopaul uba kwenzeka le So nale that it can be easy but when ube you explain what unesiseko esirayithi ngelife yakho having the right foundation of your life. zokubalisela umoya ingcwele wenza leya I can tell the Holy but Spirit awunasiseko esirayithi But don't have the and right then foundation. kunzima ngomsa umoya kathixo And it's uba difficult to mawenze work laa with nto the uyenze Holy kwaba bantu basebhayibhileni To kuwe do that thing as because done the isiseko Bible sakho life. asikho rayithi Because your foundation is not right. ngakubalisela into yobana I can tell you uthixo that God wangena nabo emlilweni entered but with uthixo them into the kunzima fire. makangene nawe emlilweni ngenxa It's uba difficult isiseko for sakho God asikho to enter rayithi you through the fire because your foundation is not right. ixesha lobunzima lixesha lokuva uthixo mo The time of hardship is the time to hear God. ixesha loba ngathi kuthafu lixesha lova uthixo mo When things seem kulapho tough, naye it's time to hear azibonakalisa God mo more. kulapho afuna uzibonakalisa mo It is where we want to reveal Himself ngoba more. ebuthathakeni kwethu Because in our amandla weakness, kathixo ayabonakaliswa the power of God is revealed. masisiva singenamandla When we feel weak, masiva sisoyisakala When we feel kulapho that uthixo athi ya no it's fine ndikhona that's where God says, fine, I'm here. elo xesha lokhalaza It is not time to elo complain. xesha locinga ubana Or time to le think meko abingafanele uba yenzeka this kum situation xa is ingazokwenzeka kuza kwenzeka kubani If it won't happen to you, who will happen xa to you? ingazokwehla kuza kwehla kubani If it doesn't happen in your life, who will experience it then? into into emnandi ngawe What's the nice thing makuhle about imeko ezinjeyana when such situation awukho comes yathi to you, uyayazi into yobana andidodwanga you just know that I'm not alone. think about laa nceda setesalonike umbuso upawulos xa sithi phayana Paul also naxa niswelekelwe ngabantu ezifemelini If your zenu family has athi passed no anikwazi ufana nabantu bangakholwayo You said you can't be nina like the ninolwazi uba unbelievers. kwenzeka ntoni kulo mntu umkileyo You have the knowledge of what's so happening. uthi to no the person who passed aninokhathazeka through. nihlahlambe njengabantu abangakholwayo Don't be anolinganisa like laba bantu unbelievers. you see even sekuthiwa nakumama kumkile Even if awunangxaki the uyayazi uba person- You are not bemele worried. bahambe uye kuthixo She has uthi athi gone no to akho nto God. samphangela ngayo ngomso There's nothing going to do. yes
Aninzi amavesi abonisa uba umntu osemhlabeni uyakwazi uphinda aphile kwakhona ngaphaya. There are many verses that show the person on earth can live Aninzi again in the next amavesi world. abonisa loo nto. There are many verses So showing ngalaa that. mkhonzi ethi ibhayibhile Think of that brother in the Bible says wayeme kakuhle, he was standing well, was kwakukhona rich, umfana wayelamba ehlupheka, and there was a poor man. but kwenzeka ubana But it happened that, laa mfana emke kuqala emhlabeni that he left earth first, esasityebi salandela. and the rich man followed. ibhayibhile lithi esasityebi sabona laa mfana esesifubeni sikaAbraham. The Bible says that the rich man saw the poor man in the chest of Abraham. Uyathetha nangona umzimba wakhe ungcwatywe, He's speaking although his body but is buried. uyathetha, oh Abraham khawundenzela inceba nam khawundisondele. Abraham, Uyathetha, yes, so laa mntu uyaphila. He's Nawe alive, sathetha ungcwatyiwe umzimba, The but body nanko buried. ngapha but he's living in the next world. and uyatsha kwelaa cala, He's burning which that means side, imizwa usenayo. meaning they still have emotions. Yes, ngoba ithi ibhayibhile khona imizimba Because the Bible said their bodies, abantu abathi xa bephuma kulona mzimba bangene kuwo. when they leave this body on Noba earth, ngumzimba they oya enter naye it. esiwogweni abuya nawo ezulwini, You can but go ukhona to umzimba hell or umntu angena heaven kuwo. with, but there is a second So body. ipoint yam kule vesi ithi My point in this verse, even abantwana bakathixo afanelanga bafane abantu behlabathi the children of God should not be like the people of the xa world. behlela kububi kanye bubunzima. When hardship happens in their lives, Mamela uthixo ke sithi Yoshua, listen to God qina to show that be ngabantu kunye strong. nawe, yomelela, Be strong. suba nadyudyu. Don't be fearful. Noba ufeyise eyiphi na imeko, Whatever hey, situation you're vele facing, uqine yazi abantu kunye nawe. be strong and know that Akathanga I'm with you. akazofeyisa meko, He did but not uthi say one ebalulekileyo face this qina. situation, but he Okubaluleke said, be bethelela uba strong uthixo ukhona kunye nam. and know that God is with me. Oh, ukhona oshayelwe sizwe. Anyone clapping hands for Jesus? Hallelujah. Balo ndiyakuva, man of God. Who's like in heaven So of God? zikhona ezibalulekileyo There are important efuneka things sizijonge malunga nohamba kwethu kuye nothixo, that we need to look at with walking with God, njengokwazi ukumthemba knowing how to uthixo trust God ombonileyo. that you have seen. Mthembe uthixo Trust ombonileyo. the God that you have seen. Mthembe. Trust Him. Mthembe ngokupheleleyo Trust Him uthixo completely. ombonileyo. God whom you have seen. Umthixo ombone etshintsha impilo yakho God that you mthembe. have seen changing your life. Trust Him. I remember onye umkhonzi Another brethren ebekhuluma into efana nale spoke something similar to lapho this, ndapick up khona into yoba abanye abantu abamthemba uthixo. where I picked up that other people don't Uthixo trust. ubomi bakhe, babo. God has changed his life. Lo mkhonzi These brethren uhambe apha eCape Town, left Cape Town. umoya ngcwele endihlebele ngayo uba lo awufuna uhamba He wants to leave. ufuna emaXhoseni, He wants to go to the Eastern Cape. wathi umoya ngcwele kumxelele But the Holy Spirit said, tell uba him angayenzi impazamo, not to do njengoba this. sithi uphelele kulaa khampani makangabheki emaXhoseni, You must not go to the Eastern Cape. makabuyele bheki ikhampani wayerizayine kuyo. You must go back to the company he resigned from. uthixo umvulele ithuba phaya. God has opened a door for him there. Okay, it's fine, wandiva waya phaa isukela abayi-1 You went kodwa no there. it's fine sawubuyela kuye. We'll come back to you. Wathatha impahla zakhe wathengisa iwoki yakhe He imoto sold kwabheka his check emaXhoseni. and went to the Eastern Cape. Uthi umoya engcwele kum, xelela laa mfana ubuzotya ubulongwe Tell him that he'll be poor there. uyohlupheka emaXhoseni He's wotya going to be ubulongwe. poor in the Eastern Cape. Ndamxelela ndiye mkhonzi And I told udla brethren, ubulongwe. they'll be poor. For umamela uthixo udla ubulongwe. If you don't listen to God, you'll be poor. Wahamba He left, thengisa iwoki, sold his shack, thengisa loo moto yakhe ibingasahambi. sold his car that was not moving anymore. Laa mali iphele nini? Inyanga zimbini mos iphelile loo mali. 2 months, that man is finished. Unabantwana, Have children, omnye uyafunda, nonkosikazi. he have a wife, Share everything ubheka emaXhoseni. left everything and went to Eastern Cape. Fana uhamba umkhonzi. He left, Emveni kwexesha think nenyanga eziliqela esemaXhoseni. Have a couple of Uphantsi months ugqiba been unyaka Cape. umvangela ushuzi, abanye bambona apha ushuzi. others don't see him here. Uphantsi ugqiba unyaka phaa. He's finished the year there now. Kwisuku endimfonela ngale belila ngeentsuku ezidlulileyo. The day I called him previous day, he Ebona into was yobana crying, endidla ubulongwe. I'm poor. I hope man of God ingakhe ndifowunele I hope the man of God can call endinikeze me direction. and give me direction. Kudlule isuku eli-1 kulesibini ndamfonela. On the second day, and I called him. Ndabuza uba emkhonzi, And I said, brethren, uqhuba njani nobulongwe? Ngoba How uThixo are you ethe doing? kumzawutya ubulongwe. because God told me that it'll be poor there. Umaqondana. How are you now? Yo, How far are yo, you? man of God, kunzima sinayo nantokutya. He was crying, saying, man of God, it's difficult, I don't even have food to eat.
Ndikuxelele. I said, I told you, Kunzima man of God asinayo nento yokutya. we don't have anything to eat. It's difficult, man of God. Ose ngecawa besemonto bepha. When we were in East London, he was there as well on Sunday. So kunzima. It's difficult. Ndayithethayo What he's saying, xa bendithetha naye eqondisa kubazalwane. when we were testifying the brethren, Impazamo yam kucinga into yobana my mistake was to think ubomi that bam abuhambeli indawo. my life is not going anywhere. Impazamo yakhe kucinga uba ndime His endaweni mistake enye. was to think that I'm Ingathi stuck uThixo on akho nto place. ayenzile bomi bam. God has done nothing in my life. Yabona uThixo ufuna ukumthemba You don't trust God ngenxa betshintsha ubomi bakho. because it's changed Wakunika your new life. life. It gave Kunzima you uthemba new life. uThixo ombonileyo kutshintsha. It is difficult to trust the God Ekuzala that ngokokutsha is changing ekwenza you ube born mhle again. nefamily yakhe incoma uba yebani awusemhle nje abukhonza nje. That you are so beautiful. Awusancila awusathini. You're no longer drinking Emveni alcohol. koko xa ukhonza uhamba usithi ngathi life yam ime endaweni enye. And then after serving God, you say my Yabona life is stuck kunzima on place. uthemba uThixo more It is- izinto zilunga kuye. When things are going Kunzima well, uthemba uThixo more. it's difficult to trust God Yebo? more. Na ngamanye amagama kwicala likaThixo uyaresign In God's side is ndiyaresign ekhonzeni. I'm resigning Ake from ndihambile serving ndohlala God. emaXhoseni. Let me go just stay in Eastern Cape. Kwabanzima nento yokutya. It was difficult for him to even have food to eat. Kwabanzima nento. Into ebangeba ngoku abe sendleleni ngoku. The reason why God is Emva way now, mandithethe naye ndathi funeka ungadeleli ilizwi likaThixo. that he must not look down on the word of God. Ngengomso The next day, ufonelwa ngumlungu. his boss Maba called. nguyofonele onye umlungu napha kwenzeke kuvuleka amathuba emisebenzi eyi-2. 2 job opportunities have been opened. Wavuleka ithuba lo makafumane umsebenzi phaa eMonti. For him to get a job in East Wavuleka London. ithuba makafumane umsebenzi eKapa. And also the So opportunity for ngokubuyela him to get a job in kumsebenzi Cape Town. kwendindindi. Andaba ndithethe lo Man lapha of God, I don't know whether to take the job eSouth here Cape noma ndithethe Eastern lo Cape. lapha eCape or Town. take the job in Cape Town. Ndathi ke uThixo ebetheni kuwe. And I asked what Ebethe God said. suhambe eKapa. So don't leave Cape Town. Yabona kunzima kulaa mkhonzi. It's difficult for the brethren. Yanyanzeleka uba masimthengele itikiti lokukhwela ibhasi makabuye. We had to buy him a bus ticket to come back to, Aye Cape Town, aye emsebenzini. to go to work. Laa mkhonzi kube nzima uthemba uThixo. It was difficult for him to trust God Izinto zilunga. when things are going well. Now ngenxa uba kunzima uthemba uThixo moya into ezilunga uthi Because uba it's difficult okay to it's trust fine God when things make go well. ndikuyekele God says it's kobuthakala bakho. Let me allow Make ndikuyekele kokungaqonde kwakho. Or feel like Khakuhambe ke ngoku. understanding and then see. Hamba mbova ubunzima. Go and feel hardship. Ungabi nayo nento yokutya le. Don't even have something to eat. Hamba ke ngoku. You can leave. Yabona kunzima uthemba uThixo into zilunga. It's difficult to trust So God. uthi uba things it's are fine going well. khawubheke ngapha ke kwexala God said ufuna it's kulo. fine, go the side you want to be. Umoya kaThixo uyanqanda ubungabheki ngapha The Spirit of God uzohlubulongwe. is saying don't go that side, you'll be poor. Uthi xa ethetha okokuqala He said, firstly, uqale ngoyeka ukhonza. you stopped coming to church. Okokuqala uqale wayeka ukhonza. Uqale First wayeka you said ukuzokhonza nathi. You stopped coming to church with us and Lamkhonza. serving with us. Uqale wayeka. You stopped. Mayeka When he stopped, waphela la msebenzi benawo. he lost the job that he had. Ngoku mna ndithetha naye nditheni uba When I undixela told- something ngomkhonzo othile. God is telling me something about a certain I brethren. think ndayithela ndi-live. I spoke to God while I was live. Ndabe ndimazi uba yena uyekile ukhonza nathi. And I knew that he stopped serving with But us. okay lemi ndidlulise le message uzawuzazi. You will That- know himself. Noba uyakhumbula. That do when remember. wena ufuna uthengisa ihoki yakho. You want to sell your shack Wena ufuna uthengisa ihoki yakho ufuna uhamba ubheke e-Eastern Cape and you want to uzohlubulongwe. live to Eastern Cape. That when ufuna uthengisa everything wama ubheke e-Eastern Cape. You want to sell everything. Zangaxelele mna. But Never umongcelo ondixelele uba But the okay Spirit of God thetha informed nobani me. ufuna uhamba. Speak with this person. Bese yekile ukhonza nathi. He had already stopped serving with Manje us. behlele ndini nawe besithini na. I don't know Bese what yekile people ukhonza. at Waphela la msebenzi. And he lost that job. Waphela la msebenzi. He lost La that msebenzi job. unikwe nguThixo waphela. The job that God gave him, he lost it. Ngonditshela nje okay ungayenzi impazamo umbheke e-Eastern Cape. I said, don't make the mistake of going to Eastern Cape. Abanye abazalwane ba-weak ngokwasengqondweni. Other brethren is weak mentally. Yamdinga uThixo akuncede. You need God to Sometimes help you. weak ngokwasengqondweni. Being weak Awukwazi mentally. ucingisa kakuhle ngempumelelo. can't Awukwazi think uba with a nenga prosperity. ezisolid You ngempumelelo. kind of solid thoughts about Inga zakho prosperity. zezengxaki zenhlupheko. Your Weak thoughts of poverty. ngoba You weak are weak. ngokwasengqondweni. You are weak in your mind in that way. Dinga uThixo akuncede. You need God to Ihliziyo help. yakho mayikwazi uzinza. Your heart must Kwicala be able lempumelelo to mayikwazi think ubona deep in impumelelo. kind of prosperity, Ingqondo but yakho to mayikwazi see uxela prosperity. uba uyaphumelela. Your mind must be able to Mayikwazi think that uyibambe you're impumelelo. prospering. Your mind must be able to see prosperity. Yabona kuba oh it's fine. Phela umsebenzi. He lost his job Boom. Wohlupheka pha e-Eastern Cape. and he went to a poor in Eastern Cape.
Hallelujah. Ngoba Why? asileqi kuthemba uThixo We're not after trusting more God xa more. izinto zilunga. When things are going well, Asileqi uthemba uThixo more. we're not You after know, trusting God more. Thixo ndiyamthemba ngamandla ngoba into zam ziyala ubomi bam butshintshile. My life You has know, changed. ndiyakuthemba more. I trust Him more. Uba ngabana kunzima uthemba uThixo ekulungiselela izinto, If it's difficult for you to trust God when He's preparing uza things for you, kuyekela ebunzimeni. He will let you be in hardship. That is why ndisoloko ne-advice abantu abatshatileyo. That is why I always advise those who are married. Don't ever think about, okay, lo myeni akakho right mandimshiye. Don't ever think this Uyoface husband is not ubunzima right. Let me leave. obungaphezu kwala myeni ngomso. You'll face more hardship than that I'm husband telling tomorrow. you, you'll face ubunzima. You'll face hardship. So, Don't say no. ke ndiqaphela amadoda I athile noticed ebandleni aniwafekethisa abafazi benu You don't spoil anibahoyanga your wife. abafazi benu ngendlela erayithi. You don't take care of It's your like wives the right way. unethemba lobana You just have trust that. zamshiya lo mfazi ngomso. I will leave this wife tomorrow. You'll face ubunzima You'll face hardship ufuna ubuyela back kulaa mfazi ngomso. and you'll want to go back to that wife. Iyabonakala indoda noba We can see isindisiwe a man, nebizelwe ngokutsha whether he's saved and born again. engamfekethisi inkosikazi wayo ngathi nenithemba He's not spoiling his wife like he's another ngathi hope. nethemba lomnye umfazi ongcono kunalwam. You have a hope of a better wife than You'll face this one. ubunzima You'll face hardship. obungaphezulu kobuya. That is much more than that. Mhlawumbi Maybe ngoku ungakhalazela ubuleyisi benkosikazi you can yakho complain about the laziness noma of your liyinto wife. eqhelekileyo leyo That is something normal. ngoba umfazi uziswa kuwe nguThixo khona ukuze God umdevelophe. brings a wife so that you can develop her. You know, you can't just uchathe umuntu nje ungazokwazi umdeveloper. You can't just marry a person that won't be able to develop her. Umuntu ongumama sometimes uba naye lapha isi yobana A woman has okay that- ndiklinile ndiyapheka, I've cleaned, I've you know, cooked, yonke into right. everything is So right. luxanduva lwakho ndoda ukuthi It's your emfazi duty as a man. ungenza ngcono ngaphezu kwekho. You can do better than that. Ungenza into ezingcono ngaphezu You kwesi. can do better than those things. Otherwise umfazi uyoklina, The wife will just clean pheke, and cook. azale abantwana ogqiba ahlale qha And endlini. give birth to Luxanduva children, just lwakho sit ndoda down. ukuthi inkosikazi Say, wife, upowerful kakhulu kunale nto you are yenzayo. powerful more than what you're Don't worry doing. about uklina ngo ndawuklina nam ngo masijonge lena into. Don't worry about clean, we'll clean Masijonge together. leya into. Let us So look into this. uyakhula ngolo hlobo olo. Growing in that way. Kuyinto enormal uba umuntu obhinqileyo It is angavela normal. ahlale qha. A woman can just come and sit. Ngoba even wena mntu indoda awuna vision eclear If you have a ngaye. clear vision about her, So uzavela ahlale qha. she'll just sit there. Yes. Ungavela ahlale. She'll just sit there. Job kuba nomose umama lo wena. You see a woman of God. Ngiyashumayela qandeni imakhe ndihambe. I can give her the mic and leave after preaching. Anto khawuqhubezele inkonzo. No, ina ndihamba ngo. I'm leaving now, you can finish it. So by doing olo hlobo liyamdeveloper. By doing so, Makayazi I'm ubuna kuyenza lento endiyenzayo. That can do what I'm doing as well. So kwazi vele utshate nje. You can't Ube just kuba marry. unkosikazi wakho uzavele abe And right. your wife Mawusithi will be hey right. jonga abafazi bobani Look at bona other bathe people's wives, no they're like this. abalelanga bavuka bayenza loo They nto. did not sleep and wake up and do that. Indoda eyenza umfazi wayo It's a man abe that lolu makes his hlobo wife inqwenela makebelelo. To be the way he Ayikokuthi desires. hatsho ngobani He's bona not saying that the bayakha obani others, bona. they're doing No. this. No. Into enzima. What is difficult? Can I show you something? Can I show you something? Into enzima. What is Uzama difficult? uphumelela nomyeni ongongowakho. It is trying to You will prosper your suffer. husband that is not yours. You If will la myeni suffer. engowakho lo bambo lakho, you will suffer ubomi If bakho you're bonke. trying to prosper with the So person, that not a understand soulmate, uba uthini, will unjani, suffer. akakwazi kwa wena. he does not know So you, you'll does not suffer know the life yakho person yonke. you are. You will suffer your entire life. Umfazi wakho Your wife, wamanyanyana unomohluko your real wife is a different kunomfazi nje odibene naye kapha. from the just a wife you've Umyeni been wakho kept. wamanyana unomohluko. Your real wife has something different about her. So nanso into That is something eyenza umtshato benzima. that makes marriage difficult. And nanso into And here is engaba something, sizathu sokohlukana kwenu. If the- Ayikokuxabana kwenu. not that you're fighting, Ngilakini nje, you are like this anikho nje. and not like this. So ingaba sizathu. It could be a reason, Not ingxabano. not conflicts and fights. Not ubulazy bakho. Not your ndoda. laziness. No, no, man, no. no. Ba lamfazi If that wife, ngokaThixo according to akangowakho. She's yours. Yawuzama uncame.
not yours, or try until you give up. If laa myeni engowakho uyawuzama uncama. If that husband is not yours, or try Umyeni until you ngongowakho akakwazi wena. Akakwazi doesn't know you. sowubheka phaya. As Bupha going- emola akayoba ngibanalo. If you're in the mall, he can't see you. Mamela. Listen, Angafika ugile nje. Suka you babuka. can just move before me. Awubheka kuwe. Yo Yeah, kuwe look- nkosikazi. It's you, my wife. Akakwazi. Akakwazi does not know sowubheka le. Akayaba ngibani ubheka ba. Even if you move away from him, he does not see who you are. Umfazi kanye umyeni ngongowakho. A husband that's or a wife Akakwazi that's not yours, sowuthetha ngapha ba ngumfazi unkosikazi wami lothetha ngapha. they Akayazi can't even baba. hear you that you are the one speaking when Soze you're hearing. akuve. You will never hear you. Ufihlakele. You are hidden. Ngokathixo. uThixo uyakufihla God hides emntwini engolobamba lakho ba. from a person who's not your soulmate. If nomuntu usecaleni kwakho ngoko. Even the person beside you, uThixo uyakufihla kulaa muntu. God hides you. Kuba from lo muntu the- usecaleni kwakho xa wena unomazi If we can- ungamtshabalalisa so fast. You can So destroy uThixo them so fast. uyakufihla konye umuntu. God Balanda hides you ngakugqiba with another engakwazi. person. They won't know you. Iyo loo nto nowuphi na umuntu ozama umcacisela ngawo ozama person that umvezela explain ingqondo yourself, yakho bana reveal your ndinjena mind, mna I'm like ndithe this, mna this is laa how I am. mntu angakutshabalalisa so easy That person can destroy you so easily ngoba ibengakwazi because they did not know you. bathi nguwozazise kuye But you are the one who've revealed yourself to him. ubana ndiyakuva man of God uyingozi umuntu omazise wena The person that have revealed yourself to is very dangerous. Utshabalalisa. They will destroy ungacimba you. ufunyenela igqwirha kanti ufunyenwe ngumntu You can think the wish that's after you, but it's a person. Cinga laa mntu othi hayi ma person ndiyamazi ubani uba ngumntu onjani I the know what moment kind of umntu esithi person- ndiyamazi uba ubani ngumntu onjani I know what kind of person they are. angawuqaba amafutha ngenyama ongayityanga They boziyakwazi can bunjani na accuse of something they've done because they know what kind of person they are. yokutshabalalisa umntu ongaziyo oh come on ukhona ushayele sezona Anyone clapping hands for Jesus? so uthixo uyabazi ubungozi God knows the danger bomntu konye umntu of a person to another one. uthixo uyabazi ubungozi God knows the danger. uyayazi bonye umntu uyingozi kangakanani na konye umntu He knows how much dangerous you are to another person. jonga Look, ndikufundise le nto let me teach you this. uba umntwana wakho If your lo child mzalayo that you give birth to uphuncukile kuwe have lost wabona your grip on him omnye umntwana and see another child engcono kunawe better than you, ayikho into ozayibona ngomso there's nothing you'll see tomorrow. intshabalalo kulaa mntana It's only distraction on that child ngoba ngokuyozazisa kulaa tshomi yakhe bumntu onjani because now he's revealing laa herself how tshomi she is to ingamenza ncile to the laa friend, tshomi and the friend will make her ingamenza to drink athandane alcohol laa and tshomi start dating. ingamenza athengise and ngomzimba that friend will also make it to be a bazalwane prostitute. if uphuma baphandle ubona abantwana bemepha phandle If you see those children standing outside there, ungacimba fama omnye uphume endlini yakhe you will think another one left wathi their own ndothengisa house ngomzimba and no I'm going to itshomi be a prostitute. No, it's a friend. ngoba Why? ngoba wena mama wakhe akakwazanga ubona As wena a mother, they were not able to see you. as umama As a number mother, one number one, number two And number two. akakwazanga ukubona as itshomi yakhe and she was not able to see you as a friend. akakwazi also umntwana wakho And your ukubona child can also- as itshomi yakhe Cannot see you as a friend angakuboni as umama wakhe and not see you number as one a udinga mother. uqala kubone as umama Number one, which your child means has to see you as wena a udinga mother. udlala indima You need to play a role, eclear yobana ungumama a kuye clear role that you're a mother to them, okay indima ecacileyo ubungutata kuye a clear role that you're and a then father to a okwesibini child. laa mama uphinde abe yitshomi yakhe And then secondly, Now, that laa mother mntana becomes sozaphuma a endlini. friend. Your child will never leave the right path. sozaphuma endlini ngenxa umnika into Never leave your eziyi-two house because you're giving your Uzifumana child apha two endlini. things and she gets them both at home. mna ndiyakhuluma ngobomi ngathi abantu xa ndikuthela ngelife undimamele I wish uzoma I nto was usengxakini he kanti You can say in abufundi ubomi Have not learned about life yet. laa mntana the moment efumana umama The moment your child gets a mother in you okwesibini and afumane and find itshomi a friend in you, ngekaphuma endlini that child will never leave the house because ufumana into eziyi-two because she gets two things. nonkosikazi Even a wife, kulolo hlobo she's the same. the moment efumana umyeni The moment she finds a aphinde husband afumane itshomi and also get a friend, ngeke laa mfazi umbone netshomi you will never find that wife having because into friends eziyi-two zifumana apha endlini because two things she gets at home. nendoda ngokufanayo
Even the husband he's the same. bayifumene umfazi If he gets a wife yasogqiba yafumana itshomi yayo and get his friend, sozibone laa ndoda inetshomi you will never find him having friends. into eziyi-2 qha It is two things. and also zinto eziyi-2 thixo xa zikhulumayo The two endodeni things athi that God ndoda said. thanda umfazi wakho. Say, man, love your wife. Number 2, mondle. Number 2, feed her. Mondle. Ukumondla kuhamba nomnxibisa. Feeding her goes with clothing her. Zinto ziyi-2 qha. It is two Mhlawumbe things. ungacinga ubana You may know think lo that. mntu utshate naye udinga iinto ezininzi The kanti person zimbini that qha. many things, but they just needs two things. Ziyi-2 qha. It's just two things. Asikho nintsi. It's Okhona not many ushayele things. usizana. So intoni ebangela uba ube netshomi What makes you have a friend engengomama wakho that is not your mother? awuyifumenanga laa tshomi kumama wakho? You do not get that Qala friend. befama from your mother. ufumane umama, You got the owesibini mother. ufumane itshomi. And the second thing, you get a friend in her. So niyabanga ube netshomi. That'll make you to have a friend, many friends. Amen. Yes. Yiyo loo nto naxa That is why even when uze kuyesu you have come to Jesus, ufumane uyesu you get Jesus umfumane as inkosi yakho as your Lord uphinde umfumane as isihlobo sakho and also get him as your friend. awuphinde uye kwabanye oothixo You will not go to other gods because into eziyi-2 zifumane because two things you found them. ufumane inkosi nesihlobo You got a Lord so and a awuphinde uye kwenye friend. ndawo. You will not go anywhere else. If singathetha ngenkosi If you can speak of the Lord, kuluxanduva lenkosi the responsibility of the ukuhoya Lord abantu bayo. is to feed his people. Bungahambi uye kwindawo ngoku If you're ezi-operator places ngenkosi that operate with kings, uzofumanisa bana you'll find that inkosi the isoloko kings ihoye and abantu lords, bayo. they always take care of his people. Also luxanduva It's also the lwabantu duty of the people abaphantsi kwenkosi who are under ukuthobela inkosi yabo, To obey their Lord, ukwenza into ethethwa inkosi to yabo. do whatever their king says. Dalibunga inkosi Praising the and laa king. nkosi ihoye abantu bayo. And then king takes care of his people. That is why That is why into yobunkosi yeyona Kingship. nto esentliziyweni kaThixo It is not something in the heart of ngaphezu God. kwento yoba ngumongameli welizwe. Want to be a president of the country. Ayingomnqono kaThixo into yobana kube khona umongameli. It is not the desire of God for the Umnqono kaThixo president. into yobana ilizwe likhokhelwe ziinkosi. God wants the country to be led by Because kings. iinkosi zikhokhela ngcono Kings kunomongameli. leads better than the presidents. Yes. Ungayifunda iBhayibhile incama sozuyifumana indaba kamongameli. You read the Bible, you never find Into a ozawusuke God that's uyifumane over qha bana presidents. uYesu You'll find that Jesus uyinkosi He's a ukwangumongameli. and is also the president. Ongumongameli wethu uyinkosi. He is the king and the president. So which means yeyona idea kaThixo God's ngelizwe idea for the lefamba country. likhokhelwa ziinkosi. Should be led by kings. Umzekelo uba kube kukhona If there was inkosi a king, for example, ekhokhela isixeko idutywa ibe under inkosi ethile. a certain city to be under Beka certain ngeke king, edutywa kungabikho manzi, indlela ingalungiswa. there will never not be water and roads not fixed. But when usiya But when you go kwicala lamazulu, in the set of Zulus, xa uya kumazulu when you go to the Zulu, uzofumaniseka into yobana you'll find that urhulumente wenu uyakwazi ukhupha imali your for government can give inkosi money uzwela ithini for a king khona ukuze ikwazi uhoya izidingo. so they can But take ma care uya of kwicala lamaxhosa But when you go to Xhosa ezithi side, inkosi ziyapeyiswa qha uba mazisapote ANC, our kings are just giving money to support ANC back. bayapeyiswa qha, They just get paid. abanikezwa ibudget. They're not given a budget. Oh my God, what is this? Akuselula ukuhoya abantu abasezilalini. It's so easy to take care of people in the villages. Umzekelo ngoxa ungajonga ezilalini, If you can look right now, baye in the ezilalini villages, kungene ugandaganda wakrwela indlela. if a check to come and fix the road, Sebenze kakhulu uceba waba. the mayor there has worked a lot. Just ulungisa indlela nje. But just fix Sebenze the kakhulu road. uceba ngikwenza loo nto. The council has done So so much which work. means bekufanele bakandi It's supposed that kukhona ibudget there's a budget yelali ezithile. of certain Leni lali villages. under lenkosi. This Kaka village under sinikeze this king. imali. Let's give Akhe him hoya the abantu money balalali. and take care of the people in Bengangekho this village. amasimi angalinywa. They will never have fields that are not planted in.
Buangeke usuke phaya uze Cape Town. You will never come to Cape Uzohlala Town ewokini ushindla kokwenu. and live in a shack, living behind Buzawulima, the house. buzofuya ngenxa bana You'll take your kukhona imali eya kulaa nkosi. Because there's a money that goes to that king. Inkosi iphatha ngokohlukileyo A king rules differently kuno sopolitiki. from a politician. Ipolitiki lishishini. It's a business. Ipolitiki lishishini. Politics are business. Bana ndiyafunda, man of God. Who's saying I'm learning, man of God? Yes. Lishishini. Yini babona apha eParliament bakhokothana. Wow, There's wow. a simple of the barking at each other. But xa niphumile When the light is endabeni out, niyaphinda nihaga uRamaphosa. You Hey, hug each Mongameli. other. Hey. President. Uzamkhonkotha njani umuntu opeyiswa nguye? How can you bargain a person that pays you? Ngoba nophi na umbutho okhoyo party. apha upeyiswa kwangurhulumente ophetheyo. It's paid by the same Ithi government ruling. ifumana isenti kwangurhulumente ophetheyo akunjalo? Even the team receive it from the leading party. Laa mali bifanele uba That kanti iya kwiinkosi ezilalini. Nantsi Supposed ipoint to yam. go to the kings in the villages. Laa mali ifuba bisiya kwiinkosi. If it's going to the kings, Idutywa le mali mayiye kwinkosi you yasedutywa. must go to the king in Laa the mali mayiye phaya. That man must go to I-ANC the area. ibinophatha ude kubuye uYesu. ANC can be If empowered ingahoyi to just come inkosi. back. If he can take off the kings, Not ivoti. not votes, Ungahoyi ivoti. not be after votes. Awunohoyi ivoti uphethe. You can't be after votes yet you're in power. Into efuneka uhoye xa uphethe ngabantu not ivoti. Why don't you take care of Enza le nto people that irayithi vote? ebantwini qha. Do right to Abantu people. bazawuthi no nguwe mawusiphathe. People don't say that it must be the one who rules over us. Yes. You know, sometimes ndafuna abazalwane bacingisele izinto lezi. I want the president to I was think about thinking it. namhlanje ubana I was thinking today, why ubundlobongela eMzantsi bude bube kule level bokuyo. why is violence in South Africa in this level? But that guess what? If uye eZim if you go to Zimbabwe, uhamba nefoni esandleni you can carry your phone in your hand. ebusuku At usafe. Ngenxa yantoni? Ngenxa ba safe. into yofaka amajoni Because putting into soldiers, kudala beyenza kulamazwe aseAfrika. they've been doing it in the African countries. Kudala bayenzayo. They've been doing it for a long time. Hamba ye Nigeria. Go to Nigeria. Uzofika amajoni kudala ekhona. The soldiers have been already, Amapolisa kudala esebenza namajoni. police officers have been working with soldiers for a long time. Kudala ikhona lona. That has been But when existing for a long time. usiza apha eMzantsi But when you come to South abantu Africa, bayafa imihla nezolo. people are dying each Take and some every day. time ba urhulumente takes athi some no time no for no the no government to say no. amapolisa mawancediswe ngamajoni. That police Nantsi officers into emnandi are ngamajoni the ngeke wanyobe. You never bribe soldiers. If kuthunyelwe 400 kweli cala If they've azaba sent lapha 400 kange 6 months imkile la 400 uzawuza abanye. Another one will So come. ngeke ubazi. You'll never know them. And imithetho yabo ithi And their laws is bulala. kill. Nophi umuntu ongathi uza wrong bamthubule. Any person comes around you can shoot them. So yonke ubona amanye amazwe eAfrika zingekho into zokuxhula kweefoni zezikoli You'll find other countries in azikho. Africa, there's nothing stopping Azikho. robbed with cell phones. Azikho. Those things don't exist. Ezima I'm not sure uba ndihambe noma ilandike imall sezingaphi I don't know how ba. many malls will Awukho close kwanto into yobana Zimbabwe umuntu xa phone of kujonga ubona zizikole ezathi There's akulandelela. nothing of saying Even flags uya following- kwi-ATM Are you awukho going nto to inzima ATM? upha kwi-ATM ezim. Going- Akukho mntu othi xa kujongela athi No one looks at you and says, ngwasemzantsi lo. This person No, from South Africa, no. akulandele ngemoto And follow ayikho with loo the car. nto. There's Uya nothing like kwi-ATM that. nje lula. You'll go to an ATM. Ebusuku easy. uyakwazi uphuma from ehotele uwele ubheke emall. You can just cross over from the hotel to the mall at Ngenxa night. yantoni abantu bapha bayayazi into yobana People, the they know moment that- usenza into erongo The phaya moment you do something wrong, awuzokuya ngapha kwezikhiya utye ipapa nenyama. you won't be in prison and eat pap and meat. Ezimba wavalelwa. If I'm in prison, 6 months inintsi yawupha umbhitye yawutyiswa months ngasebeyi-1 imini yonke. You'll eat one slice of bread the entire day. You'll be skinny when you come Oh, out. malona ndiyakuva, man of God. Who's like in him? Shayelwe sizandla. This is lena i-life esiyiphilayo This is a life while living. yemihla ngemihla. Siyadinga uba nekhe We need to have care ngoba umesuphilayo imihla ngemihla. in our daily lives. Malona ndiyakuva, man of God. Who's second? So funda uthemba uyesu. Learn to trust Jesus. Ombonileyo etshintsha ubomi bakho. That you've seen him Funda change uthemba your uThixo. life.
Learn to trust Even God. nokuthixo umbone konye umntu enceda onye umntu, Even if you've seen God help ekhulula onye another umntu, person, etshintsha onye umntu, you seen God change awunasizathu someone else, songamthembi. you don't have a reason of not trusting Him. Awunasizathu songamthembi. You don't have a reason of not Sukuthi trusting okay Him. ndathi ndimthembe. Don't say in order for me Ndibone to trust mna Him, le nto ndifuna isenzeka. I must see what I want happening. Uyaphosisa awuzokwazi umthemba. You won't be able to Ba trust ukwazi umthemba ngento oyibone eyenza If you kokwenu can't konye trust umntu omaziyo, of what it is done to awunophinde another ukwazi person. umthemba. You won't be able to trust Him. Okokugqibela koko, Lastly is this. awukwazi ku-exercise ukuthemba uThixo You can't exercise trusting xa God izinto zilunga. when things are well. uYobi usibonisile lento Job showed us this. ukuthi xa kuthafu When things are difficult, kukhona khona efuna sibonise uba la Thixo behamba nathi kumnandi, That is when the simthembile that God nangexesha walks with us. lamathumba. when things are well, we are trusting Him in the times of boils. uYobi usibonisile lento Job showed ukuthi us this. uThixo akathenjwa xa Don't izinto trust God zirayithi qha, only when things are going umthemba well. naxa izinto zithafu. You trust Him when things are hard as well. So yiyo loo nto ningahlali ezicaweni nikhule, Therefore, don't stay in churches and grow. nikhule lukholweni, Grow in faith. nikhule ngobulumko bukaThixo, Grow by the wisdom of nikhule God. kwilife yempumelelo, Grow in kulayini the life of yezimali, prosperity, life of ngenxa money. yento yobana it's like Because uThixo kuni God to you, ndizothatha into endiyifunayo. I've come to Hey, take whatever I makandisele want. le nto inzima. Remove No, this hard thing. umdinga You need Him nangakumbi laa Thixo. more. So uyoshiya le ninkonzo ngomso, You'll leave this enye church imini tomorrow. uya kwenye one-on-one, And you enye go to imini another uya kwenye one-on-one. one-on-one. Another You day know, go to another one-on-one. uyahamba usela namanzi ononkala You'll even drink crab water ngenxa yoba uswele uthemba uThixo because I lack you owenza trust imehlo God, lakho liqhwanyaze. who make your eye to be able to. Ucebe iinwele namhlanje zikhule ngomso, awukhe ungathembi laa Thixo You can't owazi take even growth. inani leenwele zakho. How can you not trust the God who Njani knows the ungathembi number laa of your Thixo? hair? How can you not trust that God? Awukwazi uthemba ama ngaphezu kothemba You uYesu, can't trust me more than awukwazi trusting uthemba ama Jesus, ngaphezu koThixo. or trust me more than God. Yes, themba laa Thixo, Trust that God. laa Thixo usebenzise kuwe God latshintsha will ubomi use my bakho. life and change Kumele my life. umbonise uba Nkosi Show ndikuthembile, him, the Lord, I trust you. Nkosi ndikuthembile. Lord, I trust you. Balanda kuvama, I think maninzi amavesi sendikunike wona la, There are many verses that I've given you. maninzi. There are Bonisile many. ngoYobi, I've talked about Job. sibonisile uYobi bana Job showed uThixo us uthi ngumthemba you need more. to trust God more. Ngeke ufumane umntwana kaThixo exinekile, You will never find a child of God stressed. ngeke ufumane abantwana bakaThixo bexinekile, You will never find the child of God stressed bengonwabanga xa unhappy. bekwazi ukuthemba uThixo. when they can trust God. Into ebangela uxineke, The reason why you're khathazeke, stressed, awukwazi uthemba uThixo. you can't trust God. Into encinci nje yenzeke ebomini bakho, Something small happen in your life. seyikwenza ungalali ebusuku. It makes you not to Into sleep at encinci enzeke night. elifini yakho, Something small happens in your seyikwenza life. kube nzima uba nguwe. It's so hard to Awuziboni be you. uphile laa ntoni na. You don't Into totally encane live nje in yenzeke ebomini bakho. Something small happening in your life. Caba khona into eyi-one There's not even a single thing enothi yenzeke ebomini bakho that can happen in erongo. your life. Ayinoba khona tu. There must be nothing. Mayingabikho. Let there be nothing. Mangabikho umuntu ondihlebayo, mangabikho No one umuntu gossip about me. mangabikho into embi. Yonke Nothing into bad yam must nje, happen. you know. Everything that is mine. Even impukane ithi zibhabhela apha endlini yakho. Even a fly, when it flies on its own Uyishaya house, ngedumi izihambela nje shh, you phansi. just put a dome on it, it falls. Izihambela nje. It's just flying. And umpukane uyayazi uba The fly knows la that. mama lamntu ephakamisa isandla mandibaleke. The moment you lift up your hand, let me run away. Even impukane. Even the fly, Umpukane iyazazi into yobana Flies, they know that. lo mntu lo This person- angandibulala lo. this person can kill Impukane. you. Even a fly. Impukane relax kuwe. They are not relaxed when it's you. Iyayazi uba Knows that lo mkhosi ngandibamba ntyumze lo. this person can squeeze me. How can impukane iyazi into yobana kungaba How can khona a- into embi ehlayo? That something bad But will wena happen. ucaba kho kwanto onophazamiseka yiyo, But what nothing to awunawukhohlela, You can't you know, cough. awunoba nentloko ebuhlungu, You can't have the headache. caba akho kwanto nje. Nothing. It's like ufuna uba yintsimbi, even intsimbi xa uyitshisa Even iyajika if ibe you have bomvu. Even a metal pole. So change ayizongabikho will into burn it. ethile enzeke elifini yakho. You want nothing to happen in your life. Yiyo loo nto bona labo befundisi bagcwele kwezi TV ngamaxoki kaSathana. That's why you find those pastors Because and teachers bathembisa abantu are liars. ngako zonke izinto, They promise of abakuthembisi everything. ngobunzima. They don't promise of hardship.
akho mpumelelo onoba kuyo ungadlulanga ebunzimeni. There's no prosperity can be Even in uyethu that person sezulwini ndithetha manje Even udlule Jesus, ebunzimeni, he passed udlule harsh- ekujikeleni, he passed udlule between emanxebeni. He passed the So wound. if awufuna ukungena ebunzimeni awufuna uphumelela, If someone will go into